Lam sagonang na hai kok borok ni tag and entertainment YouTube channel. Hai ni bagai tini news latest update tui heka kutung kutung news latest update. Pada sing number 1 sing Simon lene je khoroksa takho grang ajiwi tongo mogodam rok kai te a mogodam rok phalinai bini no khungno bo chalogui tongo bini kaming kha takar jola bo haino ereng lakhwa asugui tongya samung tangnai borok bo bini manthaino glayo. Number 2 sing pada sing Simon lene roman script je suspend khlaijak mona tui assembly o kharang tisaka borong bana MLA sar onimes de borma lai thangnai salon ro exam rogo norok tini mana khlaijak mani khana kana je kok borok no roman script by mas sigla khinai awani bagai tini sar bo asugui tonglia bo assembly of roman script no mas hidijak nai hinai bo tini assembly o kok tisaka. Number 3 hospital ni manai khunui subai kalangjak kha sikogrok khabai abongkha purbo kailanpur upasashto kendro abona tui tini nai mathangrok nai tongo. Number 4 bihik bai kagi kalangjak kha khoroksa bwsai awani bagai bini bihik no bor tugui sulugui kabai tongo bini bihik joto manai khunui rok telangai te rang puisa rok telangai kharui thangje a borino je nuknai rok a borino deskapano rutugui tikhlainani nangai hinai bwsai abono tui tini justice bo sanai tongo. Number 5 laithanai songrok khana kana khoroksa takhok Amit Dev Burma je tipra mo thano je hamya sawai je brirokno kabangma khugbai bo hamya sawai je bubagarona hamya samani bisingtui bongnogo thangai kabangma media rok bai tei kabangma boribol rok thangai bongnogo choprop jakmani koktuma aboni bisingtui tini a je takhok je Amit Dev Burma tini chini madam patal kaina jamatino khuk khengai kok sawai khnarka hindi bebang anna hindi aro job to pura paija kurban kurika mayrum murum joto ma saklaja mayrum bota usangse resoni mayrum samani hospital kesi alu pura ses joto na agno puijo er mayrum bantu khonto tani tuan. Number 6 khoroksa wanjai bo songni sikla khoroksa bo mobile by online class tui bo class khayei nai bo exam o achugui IIT exam pass khlai puila beramo bo achuk thai mankha bini bopha nogo paralyze khlaijak bo kuno samurok khlaimaya bini buma khoroksa tongjangmani bini buma no birirok sanamai phalinai anukhongno ajiwi tongo tei bebak palan puson rok khlai tongmani koktuma nukjakha. Number 7 Buba Garabai Sar Hemonto Bisha Sharma Koklam Unglika Interlocutor no tui appointment dok no tui borok koklam unglika light hangnai 24 March so khajani marketing song norok tinini oje kutung kutung news latest update kok to marok no nai bahing jaka comment box thangai comment khlai sadi tei norok oma hai no related video nai tona mujungi tongo hingkakai kok borok hindi tech entertainment YouTube channel no subscribe khlai tondi gai tinin baga asuk no tei o video chaja khangai kaisa like ready di tei norok ni friend chong thanibo share khlai ready jotna hambai bye.